Jubeen Garg aphan kedam tang chitini bhai inkora ke thom arni Assam arat ningdu mekri meklang pen kachepadi dun rinti. Lun se pokar tang Jubeen Garg aphan Assam arat Assam sorkar aphan ke hang lapen kachuning riat teng pen chitini bhai inkora ke thom arni ada 4 rak chitima formalom GMCH along postmortem aphan det piadang nongnam ke chithang klong an parta national icon kalitang Jubeen Garg ke chitang abar pom ponchulu. Bangso aphi Guwahati Saru sajai along pontusi kalitang Jubeen Garg aphan aning ke dok arat aphan kejutsi kachepadi dun asai deng pondu. Ningkan poke brahini kalitang Jubeen Garg aphan Bharat Sarkar hin pensitami kejutsi kachepadi dun jia aphan pusi Union Minister Kiren Rijiju sitami chitong dun si chepadi dun. Lapen kachepa motikang ahema chor pendang lok apo lapen ahema sordu anaphan aning pathei dun. Lun se poki chia hut lapu an armu bache tong apai ki ong laki Jubeen Garg aphan si ke cheng sita hai. Jubeen aphan aning ki dok lapen alang li kang hon arat tun ki jut si ke chepadi dun ji aphan saru sajai along an pali dun rinti. Kalitang Jubeen Garg alang ni ke dotti ka hut rara phan ki pitik tang akang hon ke lo jo Jubeen Garg Singapore along chevoi tang lopu abir ta ke long pen arpu ka chipeng ke thek long pen ki jut si ka chepadi dun apot ahut an sitame armu apai abang ki jungji kalisi armu apai na ki bat lok si thek pon long lo. Kedam tang chitini phain kora ke thomarni lumse po kalitang Jubeen Garg aphan national respect ateng pensi me an piponsi Guwahati adung het kido Kamrup district Kamarkuchi NC along si kijutsi me an pidang. News report KTV News.